Talán postnán ach beidir níl an tolas ag na daoine chun iad eil ach tá Johnam Airseach ar an scóil agus tá sogam faoine postna tán an sin ach níl sogam beidir nach an tolas ag na daoine chun iad eil. Cílim go bhfuil marta níos mó daoine ag teacht ar an scóil agus Godhór daoine an hala féin agus daoine ag níos fág an Ghaeilge, so cílim go mbeidh níos mó post an. Sílim go mbeidh feictear anseo go bhfuil go leor cólachtaí agus tá in Eorop ag leirg daoine le haghaidh astracán agus rudaí, tá siad ag leirg Ghaeilgeoirí chun astracán agus tá go leor postna ann le haghaidh daoine bhfuil Ghaeilge acu marall go bhfuil an méid sin daoine bhfuil béarla acu, bíonn sé níos deacra posta áil trí béarla ach leis a Ghaeilge agus an taithí atá ag daoine i mbun eagraíochtaí Ghaeilge, tá níos mó seansa acu posta áil sílim féin. Tá sulgan go mbeidh siad mar tá an Ghaeilge gur dóibh agus tá sé just sulgan beidir go bheith mar an cultúrán agus tá sulgan go mbeidh níos postnán agus bíonn daoine ag rud sin Nollag agus an Ghaeilge spáca gacairt. Well, tá méid siúl go mé tá fás ar an Ghaeilge go generalta stocha tí muid an Ghaeltacht go bíorbe. So tá siúlagan mar háidir sin go mé níos mó post agus níos mó seansan an do gine yoga post dail. Yeah, mar de cudhór fásna gáil le Catalán agus fórs na Ghaeilge agus fiúr a TG cethir rudí mar sin agus den Ghaeilge fór a fás gacairt san éireann. Cresim go mé sé ar fáil ní amháin in éireann sa bhí sé contaach trí chéile in éireann agus th leabhar freisin. Ceapam go ducha an lá go mé níos mó spéise agus níos mó tábhalt le teangacha agus sa ggóthaigh sin credim má tá caiid an má teanga ag duine go mé post ar fáil a gcónaí sa teanga sin.